Himui tonggo mokhe naidi he ang a pai tomomani naiga dis bukhai ong tomaikha kirima sisa haipano thokjangnai rok chamanai rok to thokjago angli kirijago sabo samaya haipano tui phaika ta je janai rok no phano charona hinai friend chong tini ni bangoi asuk no ge tongma bangai jotono no hambai।